Yan na! Nick. Parang walang kwenta. Papuntahin natin doon, patungtungin natin. Tingin mo doon daw. Binalik mo lang sa dati. Pinuloko ko lang sarili ko. Ba't kasi nasabi? Ayun na, nalapit na. Nilayo mo ulit. Okay. Technique kasi yun. Yan, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Oh, tingin na! Kunin natin doon. Yung isa. Ba't kasi nasabi? Ayun na, nalapit na. Nilayo mo. Yan na! Nick.